Tinapalabas, nakita ni Marisol ni Gringo iti ikob tinaladan ti balay ni Don Alfonso. Nagbali na burbur tiyaki ni Marisol, tinakita na apan ang ipakpakita ni Gringo iti mapa ti kinabaknang iti lakay, ang nakatugaw iti wheelchair. Gaputa dinaam mo ti kinasya sino da itoy. Nagngaryat ni Marisol gapu iti surun na, kat tinataray na ti kabalyo na pinagsubli-subli a lumabas iti ayan da Gringo. Naklaat ni Don Alfonso, gapu iti nakakabalyo nga agsubli-subli a lumabas. Inkadang latan ni Gringo ti panagawid nan, ket ipangpangtana ni Marisol iti panunot na. Iti kadanan iti Villa, sinitar na ti balasang ngem iningaran lang daytoy. Pinalpaliumet ni Marisol, ket idi mapan kuman ni Gringo iti asyenda. Saan na nagtuloy daytoy, gaputan na pila iti kabalyo na napaltugan. Pinaltugan ni Marisol ti kabalyo, ngem di na inaklon idi tuduan ni Gringo. Itagagayem, adtoin tituloy tinobela tayo na pauluan. El Oro con Sangre! Buludag man day ta kabalyo ni Rafael. Diyak namin masakayan diyak kabalyo tanapilay. Ha? Pagsakayak man lang ang mapanadya rancho. Pabalin? Kwa, diyak maiturayan ti anyaman ako kwa wenno tarakan ni Rafael. Kangrunaan ti kabalyo na. Anya? Ipaidam mo kanya? Ha? Di mo kapkapin ano ni Rafael, idinto takabsat ko. Saan labas takabsat ko? No di ket singin kami. Kwa. Buludak lang mat. Isublik mat lang into malam. Ha? Napanan? Gringo! Gringo! Ang tanak ni Rafael no itulok kong halaang. Awan karbengam amang ipaidam iti kabalyo ti kasingin ko. Ha? Sinakayan na latan nga uray awan silyeta na. Gringo! Ay, awanan. Hindi na ko ningkas-kaso. Anyan to lang at antisawan ni Rafael inton sumangpet. Palanggwad at talaga dayjay, Gringo. Luciano? Senyorita. ¿Por qué nada ni sica ni ti Villa? Kwa, senyorita. Ag-agasak ti kabalyaw ni senyorito Gringo napaltugan. ¿Qué? Napaltugan ti kabalyaw ni senyorito Gringo. Saan na problema ni si kadayta na kabalyo, Luciano? Ti trabaho ni sika katiagaywan kadagiti baka ija rancho. Senyorita. Nunalpasan ti trabaho ni sika iti hardin diti Villa. Mapanen ni sika ija rancho. Nalawag? Bayan ni sika ti kabalyo dayjay na ombre. Di oray matayan? Anya? Saan ko mamata, senyorita? Awan pakibiyangan ni sika iti kabalyo dayjay na ombre. Ni siyak ti mang susweldo ka ni sika, Luciano. Ni siyak lang titong palon ni sika. Inchende? Ni senyorita Marisol tagdardaras nga masidag. Anda nga tayo bilin na. Luciano? Aday bilin niyaw, senyorita. Sakbay na mapanisi ka iji rancho. At dapay na patag na ibilin ni siya. Ibagayaw no niya dayta, senyorita. Adda inaramid ni siya na schedule para kadagijay inumong ni sika na ompres. Dagiti lalakay amang sapol iti nakaikalyan ti balitaw. Si. Ibaga ni sika kani Isuda na awan servi ti panagsapol ni Isuda. Taawan pay ti direktiba ni siya kani Isuda. Ti ka-importantyan kat iso ti panakisinarak ni Isuda kani siya na umuna. No kasta, at dapay ipaaramid mo kadakwada, senyorita?
Ado ti kasapulan na maadal ni Isoda. Sakbay nagtrabaho ni Isoda. Namang diskobre no sa dino tinakaikalian ti oro. Iso na ibagan ni Sika kan ni Isoda na umay ni Isoda dito'y filya. Wen, senyorita. Ibagak da ita. Kaano ti umay da? Inten bigat. In punto alas 8 iti agsapa. Nalawag mo't ngatan kada kayaw. Rombeng nga da kayon ijay bilya. Iti maikawalo nga oras into nagsapa no bigat. Awan imbaga na kanya. No anya ti iparamid na kada kayaw. Basta mapantayo latan. Dayjay lang. Sige, mapana ko ni Jeranchaw. Ay, ado ti trabaho. Naidumalain kada kayaw. Sige, kakapurukan. Panawan kayo pa'y. Saan niya amaw dagiti kapurukak? No apay ajak kaya ti sumurot kadakwada mang birok iti nakaikalyan ti balitok agamag. Amukon ti ayan ti birbiroken da. Ngamuray niyat mapaspasamak. Jak to ibaga iti oray asinaw. Hey. Hey. Ha! Ha! Senyor, amok nga do ti amuyo. May papan kadag iti aktibidad day di papami. Pangasyo. Ibagayo ko makanyak. No anya ti amuyo. May papan itin pagpabasol na iti day di mamami. Si, iho. Si. Pudno kadiasan na kami apud-pudno aputot. Day di Papa Esteban. Iho. Siloso day di amigo Esteban. Numabalin, saan na kaya't ni Iso? Na makisarita iti sabali na hombre day di Senyorita Lolita. Kasta, senyor? Si, hijo. Iso nanulabsan ti agsarita. Na minsan lang na nasiraya ni siya day di Senyorita Lolita. Gapo, tagtaltalinayad lang ija Villa Gabriel. Sana magustuhan day di amigo Esteban. Tirorwar day di Senyorita Lolita. No saan na akadwa ni Iso? Kasta. Di kayarigan day di mamati balod? Si, iho. Kasla balod day di mamayo iti Villa Gabriel. Naimbagla kumamat, no ikuyog day di amigo Esteban nagpasyar. Pulos na di na impasyar day di Senyorita Lolita. Kastagayam. Agyamanak. Limpyo ita ti panagsarita na. Adon tinibaga na. May papan iti day di papakan mama. Porke, iho? Anya ti problema ni da kayo? Anya ti imbaga ni Sika? Sika ni... Siyak ni Rafael. Ti may sakadag iti singin nga anak day di Don Esteban, ken Lolita. Si. Nataer ni Sika, Rafael. Wan gayam. Apay nasaan nakadwa ni Sika, ti kasingin ni Sika. At dapa ka kumikuman na. Nabatad ti memorya ni siya. Kaguray day di papayo, day di mamayo. Kaputatapan ni Iso, nasa bali na ombre ti ama iditi sikog na. Kat
Pudno ka diya sa bali ti ama ti sikugday di mama? Palso day di na atap ni amigo Esteban. Amo ni siyak na palso. Gapo ta imposible na dagundaway day di Senyorita Lolita na makisinarak iti sa bali na ombre. Imposible iho. Agyaman ak, senyor. Agyaman ak kadag iti impormasyon anaalak kada kayo. Apa iho? Anya ti problema ni Sika? Kadag iti nagawan na parentes ni da kayo. Kwa, ibaga akong tiagpaiso, senyor. Di na kami maklon ni Marisol akapsat mi. Ken nilang Marisol tinakalanad iti testamento day di papa. Ngagtawid iti Hacienda Gabriel. Nasa uday di amigo Esteban day takanes siya. Sakbay na natay. Ket, agyaman na kadag iti naamwak kada kayo, senyor. Kampantiak itan amang iruper iti karbangak. Kas may sa apuli, day di Don Esteban Gabriel. Rafael, imbag na simbangpet ka na nako. Oh, apay kaslamat ang danagan kayo. Anya ti problema? Ni Gringo. Apay ni Gringo nanang? Nagsakayan na tay kabalyo manapan ni Gerancho. Anya? Kunana nga isubli na dagos. Ngam awan pa'y mat nga aging gaita kat maluman. Kat tay kabalyo na ngay. Napilay ka no, isuasaan na makataray. Ay. Pasensya kan anak ko. Diyak nalapdaan, jay kasingin mo. Awan pagdanagan nyo. Maawatan kayo. Amok mati ugali ni Gringo. Palangguad, day jay kasingin mo. Baybayan nyo latan. Kat, kumusta tinapanam? Nakasaritam ka di matla iti limpyo ni Don Alfonso. Wala nang. Ado timbaga na kanyak. Nasaya at nukasta. Iso akam panteak itan amang iruper iti karbengan mi kini Gringo. Iti Hacienda Gabriel. Rafael. No di man pakariribukan ni Gringo daytoy. Tatigamang ti ayan ti panunot na. Saklatan ti makam mo. Anya ti planom nga aramidan itan. Awan pa'y tinabukal a planok. Panunutak pa yan na imbag, nanan. Ay na. Anya ti masapulyo kini Senyorita Marisol. Ay, Wan, ibagam nga da kamen. Dito'y kayo laang arubayan. Awan ti sumrek iti Villa, ta ang mga noong tanak ni Senyorita. Urayin nyo ta iso ti rumwar a makisarita kada kayo. Inkakat ibagam nga da kamen. Wan, makauray kayo. Jesus apo, apay da kita lalaki. Anya ti aramidan da dito'y Villa. Tapno mamuan ni Sika Edita, iso dagiti ompres na binili na ni siya na mangbirok iti eksakto na parte ti Rancho Gabriel na nakaikalyantig gamang. Ha? Oh? Ang mga no ibaga na dagos ni Sika kani Gringo? Ha? Siya titong palan ni Sika Edita. Saan na kumontra ni Sika ni siya? No kayat ni Sika na saan na mapukaw itad ni siya na sweldo. Entiende? Wan, Senyorita. Muy bien. Anyan ti kastoy. Kasla ak lamun munyikan dito'y apagsinsinublatan da Marisol ken Gringo apus-pusipusan ti ulo na. Oray ditan, tinapatag, agnanaudak pa'y laang dito'y Villa Gabriel.
Nalawag matla kanida kayon, ti kayat ni siyak na maaramid. Wen, senyorita! Kahit minamay! Mayat! Wen! Naswerte nida kayo. Tati maited to kanida kayo na armas, kat kukwanton nida kayo. Ay, nagsaya atan! Intan bigatan ti umay, ti kinatulag ni siyak na profesor. Oray anya nakita ti armas, kabalan day jay na isuro kanida kayo, no kasano ti panagaramat. Ay, mayat ang raw! Kaya't ni siyak na maadal nida kayo, no kasano ti makilaban na agaramat iti armas. Kan oray iti laban na mano-mano. Tama sigurado ni siyak na makainkwentron to nida kayo dagiti bandito. Nakadkadwa ita ni Gringo. Saanan nalimad kanida kayo, tikadkadwa ita ni Gringo. Adda ni isoda iti rancho, gapot abirbiro kan ni isoda tinaikali na oro. Nga masigurado ni siya, na saan nakaskari na masarakan ni isoda ti oro. Di amo ni Gringo na palso ti daduma na imbagbaga ni siya. May papan iti gam na mapa di oro. Kaano ti panagsaray ba, senyorita? Kaano ti panagsaray ba? Nusumangpat ni Profesor. Oram mismo, mangrugin ni da kayo na sanayan niso. Ha! Ya! Anya nga tati aramiden itadagiti bandido. Kagura ni siyak ni Gringo. Ngam. Sige lang. Makigtot to day jay na ombre. No anya ti aramiden ni siyak. Ha! Ha! Agpaliyom ni siyak iti radyo. Ha! Ha! Kasano tayo Gringo? Saan tayo met amawatan ti daduma nga ibagbaga ti mapa? Di mo met nakasarita ti limpyo ti bagbaga malakay nga Espanyol. Kalbakitatan ko. Sumsumro ti kabay da dyan. Masadak nakasarita ti limpyo. Oh, kasano itan? Magsubliak ti itayan da dyan lakay. Kaya di mga ewan kang kuha na. Sumsumro lang mo. At ako nagunda ka, gusto na giti pagpagan. Nasaysayat ko mga rod, adi ka pa'y pimanaw ijay. Taurayam nga glimpyo, ti panurot na. Pasong na dyan Marisol mo ka, dyan nakasarita iti limpyo. Boss! Boss! Oh, apay! Boss, ato ni Senyorita Marisol ijay tapaw ti Torod. Anya? Oh, Talaga ito sumantay dyan babae. Anya ti aramidin tayo ito. ang tanapalunod ko, Gringo! Yan, amangan, no di mo, ayunan! Anya ti mapasamak kini Marisol iti panagsawar namanen iti rancho. Gagayem, di uliwan na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!